այս ադամական մեղքով լեցուած մեր այս բնութեան մէջ գանգատը աւելի նորմալ է։ Գիտէք, անշնորհակալ ըլլալը natural է, քանի որ շատ նորմալ չէ անանկ փառք տալ, ամէն ըսել, մանաւանդ եթէ անձրեւոտ են օրերը։ Բայց պայծառ օրերուն ամէն մարդ ուրախ է, բայց հիմա որ Թորոնթոյի մէջ լուր առինք, որ ձիւն կը տեղայ, անանկ դիւրին-դիւրին չես կրնար օդին համար փառք տալ։ Ուրեմն ձեր ուշադրութիւնը կ'ուզեմ տանիլ Սաղմոս 116-ը, եւ ժամանակ խնայելու համար բոլոր գլուխը պիտի չկարդամ։ Psalm 116, Սաղմոս 116։ Եւ հոն մեր բնաբանը, բանալի համարը կը գտնուի 12-րդ համարի մէջ։ Թիւ 12 կ'ըսէ. «Ինչ հատուցանեմ Տէրոջը անոր բոլոր ինծի ըրած բարութեանը փոխարէն»։ Ինչ հատուցանեմ, հարցում մըն է կը հարցնէ, եւ կ'ըսէ. «Փրկութեան բաժակը պիտի առնեմ ու Տէրոջը անունը պիտի կանչեմ»։ Դուք գաւաթ բարձրացուցած էք, չէ՞, cheers եւ այլն, կենացդ։ Հոս նոյն գաղափարն է։ Փրկութեան բաժակը պիտի առնեմ, Տէրոջը անունը պիտի կանչեմ, ուխտերս Տէրոջը առջեւ պիտի հատուցանեմ, ուր իր բոլոր ժողովուրդին առջեւ, ոչ թէ առանձին private սենեակիդ մէջը, իր բոլոր ժողովուրդին առջեւ։ Եւ անգլերէնի մէջ համարը կ'ըսէ. «What shall I render to the Lord for all his benefits towards me? I shall lift up the cup of salvation and call upon the name of the Lord»։ Գեղեցիկ հատուած մըն է, որ ցոյց կու տայ երկնքի շնորհքը, երկինքէն եկած բարիքները եւ մեր պատասխանատուութիւնը։ Երախտագիտութեան սաղմոս է։ Արթուն, առողջ, գիտակից հաւատացեալի մը պատկերն է այս սաղմոսը, որ անտարբեր չէ իր ստացած օրհնութիւններուն։ Մարդկային յարաբերութիւններու մէջ շատ գեղեցիկ սովորութիւն է փոխարինելը։ Մէկը քեզի բարիք մը կ'ընէ, սերվիս մը կ'ընէ, եւ հասարակ լեզուով կ'ըսենք, տակը չես մնար։ Դուն ալ ինքնաբերաբար, որպէս մարդ, կը փոխադարձես պզտիկ կամ մեծ կերպով, եւ, օրինակ, փոխադարձ ճաշի հրաւէրներ, փոխադարձ այցելութիւններ, փոխադարձ տարեդարձի նուէրներ, ասոնք շատ բնական են կեանքի մէջ։ Եւ հոս հարցումը այս է. «Ի՞նչ հատուցանեմ Տէրոջը անոր բոլոր ինծի ըրած բարութեանը փոխարէն»։ Երբեմն Սուրբ Գիրքի սերտողութիւններու մէջ երբ հարցնեմ, յիշենք Աստուծոյ բարիքները, եւ ընդհանրապէս պատասխանը գիտէք ինչ է, շատ է։ Լաւ կ'ըսեմ, մէկ հատը կրնաք ըսել, լռութիւն է։ Լաւ, շատ է ըսիր, բայց ինչո՞ւ լռութիւն է։ Չես կրնար բան մը ըսել։ Բնական չի գար, բնական չի գար։ Հիմա հոս, այս Սաղմոսին մէջ նայեցէք, իր, ըսենք թէ, բնագաւառին մէջ, context-ին մէջը պիտի նայինք, որ եթէ Սաղմոսի գիրքը բաց ունիք, շատ աւելի լաւ պիտի ըլլար։ Յիշեմ ձեզի այն համարները, որոնց համար ինքը երախտապարտ է եւ ինքը կ'անդրադառնայ այս բարիքներուն։ Օրինակ, առաջին համարին մէջ կ'ըսէ, «Ուրախ եմ ես»։ Ուրիշ թարգմանութեան մէջ եբրայերէն կ'ըսէ, «Սիրեցի Տէրը», I love the Lord։ Սիրեցի Տէրը, ուրախ եմ ես, ինչո՞ւ։ Առաջին, քանի որ իմ աղօթքս լսեց։ Յաճախ մենք կ'ուրախանանք, երբ Աստուած մեր աղօթքները կը պատասխանէ։ Եւ ճիշդ անոր համար Աստուծոյ փառք կու տանք։ Երախտապարտ ենք, որ մեր աղօթքը պատասխանեց։ Դարձեալ երկրորդ համարի մէջ կը տեսնենք, որ ան փառք կու տայ, քանի որ Տէրը նեղութեան մէջ իրեն օգնութեան հասաւ։ Եւ ինչ գեղեցիկ է, երբ Տէրը նեղութիւններու մէջ մեզի կ'օգնէ, կը զօրացնէ եւ յաջողութեամբ դուրս կը բերէ, այդ փառաբանութեան հոգին, որ Տէր, շնորհակալ եմ։ Երրորդ համարի մէջ կ'ըսէ, մահուան դուռը գացի եւ զիս ազատեց։ Յաճախ կը լսենք, այսօր Աստուած հրաշք մը ըրաւ, աքսիտան մը պիտի ըլլար, բայց Տէրը փրկեց ինծի։ Եւ բոլորս ալ ունենք այդպիսի վկայութիւններ, որ մահուան դուռը կ'երթանք կու գանք, Տէրը մեզի հիւանդութենէ մը կը բժշկէ, հիւանդութենէ մը կ'ազատագրէ եւ անոր համար փառք կու տայ ինքը։ Հինգերորդ համարի մէջ փառք կու տայ, որ բարեգութ է Տէրը, արդար է եւ ողորմած է։ Եւ ինչ գեղեցիկ բան է։ Հիմա մենք շնորհակալութեան աղօթքներ կը մատուցանենք, բայց երկու տեսակ շնորհակալութիւն յայտնել կայ։ Մէկը, ով Տէր, փառք կու տամ օդին համար, փառք կու տամ գործիս համար, փառք կու տամ այսօր ապահով տուն եկայ։ Երկրորդ տեսակը սուրբգրային շնորհակալութեան հոգի յայտնել է։ Այսինքն, Աստուծոյ ստորոգելիները յիշել։ Բարեգութ է, ողորմած է, արդար է։ Մենք երթալէն սուրբգրային շնորհակալութիւններ պէտք է յայտնենք։ Ինչ որ գրուած է Սուրբ Գրքին մէջը, միւսերը ամէն մարդ կ'ընէ ատիկա, բայց որպէս հաւատացեալներ, Քրիստոսի միտք ունեցողներ, մենք Աստուծոյ խօսքին հիման վրայ մեր շնորհակալութիւնները պէտք է յայտնենք։ Վեցերորդ համարի մէջ անօգնական էր, տկար էր եւ Տէրը օգնութեան հասաւ։ Նորէն, կեանքի մէջ ո՞վ օգնութեան կարօտ եղած չէ։ Կեանքի մէջ ո՞վ տկար եղած չէ։ Եւ անպայման Տէրը իր զաւակներուն օգնութեան կը հասնի։ Ութերորդ համարի մէջ կ'ըսէ. «Ոտքերս սայթաքումէ պահեց, պիտի իյնայի, պիտի փորձուէի, բերնէս սխալ խօսք մը պիտի ելլէր, բայց չեղաւ։ Սուրբ Հոգին ինծի օգնեց, յանդիմանեց, զգուշացուց, որպէսզի ես չսայթաքիմ կամ տեղքայլ չընեմ»։ Դարձեալ 10-էն 11 համարներու մէջ տառապանքի ու շփոթութեան մէջ միայն կրնայի, կ'ըսէ, իրեն վստահիլ։ Տառապանքի, շփոթութեան, նեղութիւններու մէջ կրցայ իրեն վստահիլ, քանի որ ինքը վստահելի Աստուած է, եւ անոր համար փառք կու տամ։ Ուրեմն ճիշդ այս հիմերուն վրայ, հիման վրայ, կ'ըսէ, ինչպէ՞ս փոխադարձեմ Տէրոջը այս բոլոր ըրած բարիքներուն փոխարէն։ Ինչպէ՞ս։ Մի քանի ձեւ կայ։ Փունջ մը ծաղիկ առնեմ, Տէրոջը տանիմ, կ'ըլլա՞յ։ 12 հատ գեղեցիկ վարդ առնեմ, Տէրոջը տանիմ։ Տէրոջը սիրած ճաշը շինեմ, ով Տէր, ինչ կը սիրես, մանթը շինեմ, քեզի բերեմ։ Ի՞նչ պիտի հատուցանես Տէրոջը։ Ուրեմն հարցում է, ի՞նչ հատուցանեմ Տէրոջը։ Եւ ինքը կ'ըսէ անշուշտ, փրկութեան բաժակը պիտի առնեմ։ Եղբայրներ, քոյրեր, այսօր այս բոլոր պատգամին մէջ ամենակարեւոր հարցումը այս է. դուն ի՞նչ տեսակ բաժակ կը բարձրացնես։ Քու բաժակդ ինչո՞վ լեցուն է։ Բաժակը ամէն տեսակ բանով կրնայ լեցուիլ, կրնայ գանգատով լեցուիլ, կրնայ տրտունջով լեցուիլ, կրնայ անգոհունակութիւնով լեցուիլ, անբաւարարութիւնով լեցուիլ, նաեւ բաժակը կրնայ փառաբանութիւնով լեցուիլ։ Անշուշտ, գիտէք, փառաբանութիւնը միայն պաշտամունքին կ'ըլլայ, գիտէք, չէ՞, ատիկա։ Կիրակիէ կիրակի մենք Տէրը պէտք է փառաբանենք։ Անկէ դուրս գոց է դուռը։ Այդպէ՞ս է։ Ոչ։ Ինչո՞վ լեցուն է իմ բաժակս։ Հոս երեք սկզբունքներու մասին ըսեմ այս Սաղմոսին հիման վրայ։ Առաջին դասը, որ կը սորվինք այս Սաղմոսէն, չէ մոռցած երախտագէտ ըլլալ, երախտապարտ ըլլալ, չէ մոռցած։ Յաճախ մենք կը մոռնանք, անոր համար Սաղմոսը ինչ կ'ըսէ. «Ով իմ անձս, օրհնէ Տէրը եւ անոր բոլոր բարիքները մի մոռնար», քանի որ մենք մոռացկոտ արարածներ ենք։ Աստուծոյ բարիքները կը վայելենք, յաջորդ վայրկեանին կը մոռնանք։ Անոր համար գրեր է. «Մի մոռնար»։ Հոս կը տեսնենք, որ ան մոռցած չէ։ Երկրորդ, կ'ուզէ գործնականօրէն գնահատել, միայն խօսիլ չէ, ճիշդ կերպով կը կատարէ, գործնական կերպով, փրկութեան բաժակը պիտի բարձրացնեմ։ Երրորդ սկզբունքը՝ երախտագիտութիւնով լեցուն է։ Հիմա գործնական քիչ մը խօսինք։ Ես ձեզի պարտականութիւն մը պիտի տամ, assignment։ Ի՞նչ է այդ պարտականութիւնը։ Փորձեցէք այս օրերուն կամ այս ամսուայ մէջ կամ միշտ շնորհակալութիւն յայտնել եւ երախտագիտական խօսք մը ուղղել, text կ'ընես, Messenger-ով կը ղրկես, WhatsApp-ով, ինչ կ'ուզես ըրէ, մէկու մը, որ քու յաջողութեանդ, յառաջդիմութեանդ պատճառ եղաւ, օրինակի համար։ Գործնական, մտածէ, ով քու յաջողութեանդ, յառաջդիմութեանդ պատճառ եղաւ, կամ մէկու մը, որ դժուար ժամանակներու մէջ քեզի օգնութեան հասած է, բայց դուն for granted առած ես, մոռցած ես։ Կամ թերեւս մէկը, որ քու հոգեւոր կեանքիդ աճման միջոց եղաւ։ Դուն աճեցար, քանի որ մէկը քեզի հոգ տարաւ։ Ուրիշ մը քեզի օգտակար բաներ սորվեցուցած է, ուղղութիւն տուած է։ Գործնական հաւատացեալներ ըլլանք։ Եւ այս պատգամը անշուշտ Թորոնթոյի մէջ քարոզած եմ, եւ եկան մի քանիներ, ըսին, որ ես այս պարտականութիւն, assignment-ը կատարեցի, բաներ յիշեցի եւ ըրի, դուք ալ կրնաք ընել։ Ամերիկացի հրամանատար մը երկար տարիներ հազարաւոր զինուորներու հրամանատար ըլլալէն, անշուշտ, հանգստեան կը կոչուի եւ տարիքը առած է, եւ տարիներ վերջը շնորհակալութեան նամակ մը կը ստանայ զինուորէ մը։ Երեւակայեցէք, հազարաւորներ մարզած է, հազարաւորներու առաջնորդութիւն տուած է, ուղղութիւն տուած է, դաստիարակած է, եւ այդ բոլոր տարիներուն մէկ զինուոր իրեն երախտագիտութեան, շնորհակալութեան նամակ գրած է, ըսելով, որ շնորհակալ եմ, որ դուն սքանչելի հրամանատար եղար։ Շնորհակալ եմ, որ դուն ինձ discipline սորվեցուցիր։ Եւ այսպէս իր շնորհակալութիւնները այդ նամակին մէջ գրած է։ Հրամանատարը կ'ըսէ. «Աչքերէս արցունք վազեց»։ Բոլոր կեանքի մէջ միայն մէկ հոգի երախտապարտ եղած է։ Եւ աս կը յիշեցնէ 10 բորոտներուն պատմութիւնը։ Յիսուս կ'ակնկալէ, քանի որ ըսաւ, ես կարծեմ, եթէ սխալ չեմ, 10 հատ բժշկեցի։ 10 հատ բժշկեցի, ինը ո՞ւր է։ Մի խորհիք, որ շիտակ է, Յիսուս սէր է, գութ է, եւ այլն, եւ այլն, եւ այլն, բայց Տէրը կ'ակնկալէ երախտապարտ հոգին։ Տէրը կ'ակնկալէ շնորհակալութեան հոգի։ Ուրեմն գործնական ըլլանք։ Գործնական ըլլանք եւ այս շաբթուայ մէջ հեռաձայն մը ըրէ, text մը ըրէ, Մտածէ, մէկը որ քեզի անկիւնադարձ եղաւ կեանքի մէջ եւ շատ օգտակար եղաւ քեզի, ոեւէ մէկ մարզի մէջ, ոեւէ մէկ ժամանակ, եւ այդ շնորհակալութեան հոգին, հիմա շատեր եկեղեցական արթնութեան մասին կը խօսին։ Գիտէք, արթնութեան բանալիներէն մէկը, ոեւէ մէկ խումբի եկեղեցիի մէջ, շնորհակալութեան հոգին է։ Շնորհակալութեան հոգին խաղաղութիւն կը բերէ, շնորհակալութեան հոգին, այսինքն, հանգիստ մթնոլորտ կը ստեղծէ։ Երբ շնորհակալութեան հոգիով կը մտնես Տէրոջը տունը, բոլորովին մթնոլորտը կը փոխուի։ Մենք, Աստուած մեզի այնպէս ստեղծած է, որ չեմ գիտեր ինչու մենք մթնոլորտի պրկումները կը զգանք։ Հոն ազատութիւն կայ, սէր կայ, չէ՞ք զգար դուք։ Կը զգանք։ Շնորհակալութեան հոգին այսպէս ազատ հոգի մը կը ստեղծէ։ Ուրեմն կարեւոր է այս շնորհակալութեան հոգին ունենալ։ Հիմա, անձնապէս ինծի համար ամենէն կարեւոր բանը, որու ես երախտապարտ պէտք է ըլլամ, այս է, որ Տէրը ինծի դժոխքէն փրկեց։ Գիտէք, պզտիկ բան չէ դժոխքէն փրկուիլ։ Վերստին ծնունդը, ապաշխարութիւնը քեզ դժոխքէն կ'ազատէ։ Եւ եթէ դուն փրկուած չես այսօր, կը նշանակէ, որ տակաւին դժոխքի թեկնածու ես։ Դժոխք ի՞նչ ըսել է։ Մենք չենք անդրադարձած այդ ահաւորութիւնը։ Ես չեմ փորձած, բայց չեմ ալ կրնար փորձել լուցկի մը վառել եւ մատս լուցկիին վրայ հինգ երկվայրկեան պահել։ Կրնա՞ք ընել։ Անկարելի է։ Զգանք ինչ ըսել է դժոխքէ փրկուիլ։ Եւ քանի որ կը մոռնանք, քանի որ for granted կ'առնենք, գիտէք, շատերու համար փրկութիւնը ծափել է, պարել է, խնդալ է, երախտագիտութիւն է, որ Տէրը ինծի կորուստէ մը ազատած է։ Եւ ես որքան երախտապարտ պիտի ըլլամ իրեն, որքան երախտապարտ եմ, որ ինծի փրկած է։ Փրկութեան բաժակը պիտի առնեմ, իմ երախտագիտութիւնս յայտնեմ իրեն։ Մենք Տէրունական օրը կը հաւաքուինք զիրար վայելելու, պատգամ մտիկ ընելու, զիրար ողջագուրելու, աղօթքներ, փառաբանութիւններ, երգեր, բայց գիտէք, պաշտամունքի ամենէն կարեւոր հոգին, ծուծը, փառաբանութեան հոգի է։ Եւ ասիկա սրտէն պէտք է գայ։ Այդ գիտակցութիւնը, որ ես կորսուած էի եւ հիմա փրկուած եմ։ Խաւարի մէջ էի, խաւարէն լոյսի անցայ։ Ցեխերու մէջ էի, մեղքի տիղմի մէջ էի, բայց Տէրը ինծի տիղմէն բարձրացուց։ Այս է փառաբանութեան հոգին։ Եւ ընդհանրապէս հաւատացեալի մը պաղութեան, գաղջութեան, անտարբերութեան, անհոգութեան պատճառներէն մէկը, քանի որ մենք մեր փրկութեան արժէքը մոռցած ենք եւ չենք անդրադառնար, որ փրկուած ենք։ Ուրեմն այսօր քու բաժակդ ինչո՞վ լեցուն է։ Եւ ինչ մեծ ցնծութիւն է, ուրախութիւն է, երբ հաւատացեալներ քով քովի կու գան եւ բոլորը միասնաբար, հաւաքաբար, բոլորս միասին այդ փրկութեան բաժակը կը բարձրացնենք։ Հոն Տէրոջը հոգին կը գործէ։ Եւ այս երախտագիտութեան հոգին Տէրոջը սիրտն ալ կ'ուրախացնէ։ Ղուկաս 7-ի մէջ դէպք մը կայ, բոլորը չեմ ուզեր կարդալ։ Յիսուս Սիմոն անունով մէկու մը տունը կը մտնէ եւ կրնաք կարդալ Ղուկաս 7:40-էն 50, աս ալ ուրիշ պարտականութիւն մըն է, բայց նայեցէք, հոն կին մը որ կը մտնէ եւ տարբեր մօտեցում կ'ունենայ Յիսուսի։ Մազերովը իր ոտքը կը սրբէ, իր արցունքովը Տէրոջը ոտքերը կը թրջէ, կը համբուրէ իր ոտքերը։ Եւ Տէրը նայեցէք ինչ կ'ըսէ Սիմոնի դառնալով։ Կ'ըսէ. «Սիմոն, կը տեսնե՞ս այս կինը։ Ես քու տունդ մտայ, դուն ոտքերուս ջուր չի տուիր»։ Ասի աներախտապարտ հոգիի նշան է։ Բայց այս կինը իր արցունքներով ոտքս թրջեց։ Երկրորդ, իր մազերովը սրբեց։ Դուն ինծի համբոյր մը չի տուիր։ Բայց ասիկա ոտքս համբուրելէն չդադրեցաւ։ Դուն իմ գլուխս ձէթով չօծեցիր, բայց ասիկա իմ ոտքերս անուշահոտ իւղով օծեց։ Ասոր համար կ'ըսեմ քեզի, ներուած են ասոր շատ մը մեղքերը։ Հոգին, կը տեսնէք, Յիսուս կ'ըսէ. «Դուն ո՞ւր է երախտագիտութիւնդ, ո՞ւր է շնորհակալութեանդ հոգին։ Արժէք չի տուիր ինծի։ Խորհեցար, որ ես փողոցէն մէկն եմ, մտեր եմ»։ Եւ աս կնկան ըրածը, այդ երեք յստակ բաները, որքան Յիսուս գնահատեց։ Պատանի մը պէյսպոլի գլխարկ դրած էր եւ ինչու, ինչպէս չեմ գիտեր, բայց փորձեց ծով մտնել եւ լողալ։ Եւ լողալ չէր գիտեր եւ խեղդուելու սկսաւ։ Հուժկու երիտասարդ մը, զօրաւոր, աթլեթիկ, նետուեցաւ եւ այս տղան ազատեց մահէն։ Ցամաք բերաւ։ Երեկոյեան դուռը կը զարնուի այս քաջ երիտասարդին։ Եւ դուռը կը բանայ, որ տղան, ծնողքը դուռին առջեւն են։ Կայծակի արագութեամբ մտքէն ի՞նչ կրնայ անցնել մէկը, ասոնք եկան իրեն ի՞նչ ընելու, հազար շնորհակալութիւն յայտնելու։ Թերեւս ծաղկեփունջ մը բերին, թերեւս 1000 դոլարնոց gift card մը բերին։ Մարդ ես, ամէն բան կ'անցնի մտքէդ, ուրիշ ինչ, ուրիշ բան չի կրնար անցնիլ։ Տղան փրկեց մահէն, բայց հազիւ դուռը բացաւ, այս խորհուրդներու մէջն էր, տղուն մայրը ահաւոր կերպով վրան պոռաց, բարկացած. «Ո՞ւր է, ըսաւ, իմ տղուս պէյսպոլ գլխարկը։ Where's the cap? Where's the baseball cap?» Տղան սառեցաւ, լեզուն պապանձեցաւ, անհաւատալի վիճակ մըն էր։ Baseball cap? Ես տղադ ազատեր եմ։ Կը տեսնէք, ինչ հատուցանեմ Տէրոջը, անոր ինծի ըրած բոլոր բարիքներուն փոխարէն։ Մեծագոյնը ինծի, քեզի դժոխքի կորուստէն ազատեց։ Նոյնիսկ եթէ կեանքի մէջ դժուարութիւնները չի վերջանայ, բայց մէկ բանի համար 24 ժամ դուն պէտք է ուրախութենէ ցատկես, որ քեզ դժոխքէն ազատեց։ Այդ բաժակը պէտք է բարձրացնես եւ թող մեր բաժակները երախտագիտութիւնով, շնորհակալութեան հոգիով լեցուին։ Դժուար է, բայց պէտք է սորվինք։ Առաքեալն ալ չէր գիտեր, սորվեցաւ։ Ես սորվեցայ, կ'ըսէ, իմ վիճակիս մէջ գոհ ըլլալ։ Ասի սորվիլ է։ Bible study-ով պիտի սորվինք, աղօթելով պիտի սորվինք, փառաբանութիւնով պիտի սորվինք, 24 ժամուայ մէջ չես սորվիր, բայց սկսինք սորվելու։ Տէրը օրհնէ ձեզ եւ մեզի այս հոգիով լեցնէ։ Ամէն։